Okay, now, so we have a verb which is fahren. Foreign. Speak up, fahren. Foreign. Speak up, fahren. Foreign. Fahren is my verb to drive. Drive. Speak up, fahren. Foreign. Fahren is my verb to drive. Now you tell me, ich fahre. Ich fahre. Speak up, please. Ich Ich fahre. fahre. Speak after me. Now Du over here, fahrest. we have a omelette. We have Du omelette. fahrest. Du fahrest. Speak up. Ich fahre. Ich fahre. Du fährst. Du fährst. Er, sie, es fährt. Er, sie ist fährt. Wir fahren. Wir fahren. Ihr fahrt. Ihr fahrt. And sie fahren. Sie fahren. Speak up. Fahren is my verb to Fahren drive. is my verb to drive. Over here with do, er, sie, we have a omelette. Omelette. Ich fahre. Ich fahre. Du fährst. Du fährst. Er, sie, es fährt. Er, sie ist fährt. Wir fahren. Wir fahren. Ihr fahrt. Ihr fahrt. And sie fahren. Sie fahren. Is it clear to you? Is it clear to you? Ich fahre. Ich fahre. Du fährst. Du fährst. Er, sie, es fährt. Er, sie ist fährt. Wir fahren. Wir fahren. Ihr fahrt. Ihr fahren. Ihr Ihr fahrt. fahrt. And sie fahren. Sie fahren. Speak up, please. Speak up. Ich fahre. Mm-hmm. Du fährst. Mm-hmm. Er, sie ist fährt. Mm-hmm. Wir fahren. Mm-hmm. Ihr fahrt. Mm-hmm. Und sie fahren. Very good. Repeat it, please. Repeat it. Ich fahre. Mm-hmm. Du fahrst. Mm-hmm. Er, sie ist fährt. Mm-hmm. Wir fahren. Mm-hmm. Ihr fahrt. Mm-hmm. Und sie fahren. Now we have verb kaufen. Kaufen. Speak up, kaufen. Kaufen. Speak up, kaufen. Kaufen. Kaufen is my verb to buy. Kaufen. Speak up, kaufen. Kaufen. Kaufen is my verb to buy. Speak up. Ich kaufe. Ich kaufe. Speak up. Ich Ich kaufe. kaufe. Is that clear to you? Yes, sir. Du kaufst. Very good. Du kaufst. Du kaufst. Kaufst. Is it clear to you? Du. Is it clear to you? Yes, sir. Er, sie, es kauft. Kauft. Is that clear to you? Yes, sir. Er, sie ist Kauft. kauft. Is that clear to you? Yes, sir. Wir We are kaufen. very good. Yes, we are Kaufen. kaufen. Wir kauft. Is it clear to you? Und Now sie we- kaufen. Very good. Ihr kauft. Is it clear to you? Yes, sir. And Sie sie kaufen. kaufen. Is that clear to you? Ich kaufe. Mm-hmm. Du kaufst. Mm-hmm. Er, sie ist kauft. Mm-hmm. Wir kaufen. Mm-hmm. Er kauft. Mm-hmm. Und sie kaufen. Very good. Kaufen. Speak of kaufen. Kaufen. Kaufen is my verb. To buy. Basically to buy. Is that clear to you? Yes, sir. Now we'll go for different things, like how we can go for a different verb also. Clear? Now you will come to know what the concept is. Now we have a verb wollen. Wollen. Speak up, wollen. Wollen. We have a full verb wollen. Wollen. Speak up, wollen. Wollen. Wollen is my full verb to want. These are my now. Want. Yes, wollen is my full verb. Speak up, Wollen is a full verb to to want. want. Is that clear to you? Ich wolle. These are a different conjugation, a different conjugation. Okay. Now speak up. Ich will Ich will. is to I want. I want. Speak up. Ich will. Ich will. Du willst. Du willst. वही है. Do से हम st से लगाते हैं. Do with st. But speak up. Wollen is my verb Wollen is my verb to to want. want. Ich will. Ich will. Du willst. Du willst. Er, sie, es will. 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 Yes. Speak up. Wollen. Speak up. Wollen. थोड़ा सा ये अब थोड़ा tough version है थोड़ा सा ये. Okay. Speak up. Wollen Wollen is my verb to want. is my verb to want. Ich will. Ich will. Du willst. Du willst. Er, sie, es will. Er, sie ist Will. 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 Wir wollen. Wir wollen. Speak up. Wir wollen. Wir wollen. Ihr wollt. Ihr wollt. Speak up. Ihr wollt. Ihr wollt. And sie wollen.
and Sie wollen. Is that clear to you? Yes. Now speak up. Ich will, Ich will, du willst, du willst, sie es will, sie es will, wir wollen, wir wollen, ihr wollt, ihr wollt, sie wollen. sie wollen. Ab now repeat it, please. Ich will, Mhm. du willst, Mhm. sie es will, Mhm. wir wollen, Mhm. ihr wollt, Mhm. und sie wollen. Repeat करो Ich wollen will, वर्ब को. Du willst, Mhm. sie es will, Mhm. wir wollen, Mhm. wollt, Mhm. und sie wollen. Repeat करो साइन से सारी वर्ब्स को. Repeat करो साइन से. Understand me. Repeat करो. Ich bin, du bist, sie ist, wir sind, ihr seid, sie sein. Ich hab, du hast, sie es hat, wir haben, ihr habt, sie haben. Ich geh, du gehst, sie es geht, wir gehen, ihr geht, und sie gehen. Ich seh, du siehst, sie es seht, wir sehen, ihr seht, und sie sehen. Essen ist to eat. Ich esse, du isst, sie es isst, wir essen, isst, und sie essen. Schlafen ist to sleep. Ich schlafe, du schlafst, es schlaft, wir schlafen, schlaft, und sie schlafen. Trinken ist to drink. Ich trinke, du trinkst, sie es trinkt, wir trinken, Very good. trinkt, und Mhm. sie trinken. Very good. Very good. Fahren ist to drive. Mhm. Ich fahre, Mhm. der fahrt, Mhm. sie es fahrt, Mhm. wir fahren, Mhm. fahrt, Mhm. und sie fahren. Is it clear to you? Kaufen ist Kaufen. kaufen ist Kaufen. dabei. Very good. Speak Ich up. kaufe, Mhm. du kaufst, Mhm. sie ist kauft, Mhm. wir kaufen, Mhm. kauft, Mhm. und sie kaufen. Very good. Wollen ist to want. Yes. Ich will, Mhm. du willst, Mhm. sie es will, Mhm. wir wollen, Mhm. wollt, Mhm. und sie wollen. Very good. Very good. Is it clear to you? Yes. Now speak up. Mockton. Mocked, Speak up. Mockton. mocked. Chalo, Mockton will do later on. Mockton. Okay, we'll do later on Mockton. Okay, we'll see Morgan. Speak up. Morgan. Morgan. Very important verb. Speak up. Morgan. Morgan. Speak up. Morgan. Okay, let me write it down over here in your notepad. Speak up. Morgan. Morgan, Morgan is my verb to like. like, To like. Morgan. Speak up. Morgan. Morgan, Morgan is my verb to Like. like. Now speak up. Ich mag. ich mag, Yes. Ich mag nahi hoga. That is ich mag. mag, Speak up. Ich mag. ich mag, Du magst. du magst, Ich mag. du magst, Du magst. Speak up. Du du magst. magst, Sie, es mag. sie es magst, Wir morgen. Speak up. Wir Wir morgen. morgen. Because we have full verb. Wir Yes, sir. morgen. wir morgen, Ihr mocht. Speak Ihr up. mocht. Ihr mocht. And sie Sie morgen. morgen. And sie morgen, morgen. Is that clear to you? Now speak up. Morgen is my verb to Like. like. Speak ich up. mag, Ich mag. du magst, Du magst. sie es mag, Sie, es mag. Wir Wir morgen. morgen. Ihr er mocht. And sie sie morgen. morgen. Is that clear to you? Yes, sir. Speak up then. Speak up. Ich mag, Mhm. du magst, Mhm. sie es mag, Mhm. wir morgen, Mhm. ihr magst, sie morgen. Repeat it, please. Ich mag, Mhm. du magst, Mhm. sie es mag, Mhm. wir morgen, Mhm. mag, Mhm. sie morgen. Very good. Now speak up. Mockton. Mochten, Okay, we'll do Mockton. Speak up. mochten, Mockton is again your verb to wish and to want. Speak up. Mockton. mochten, Speak up. You have a verb, mochten. Mockton, because we have very important verbs which we are doing. It's a very important pattern. With the super intensive pattern, we have to learn this. Speak up. Mockton. Mochten, Speak up. Mockton. mochten is to Mockton wish. is my verb to wish and to want. Is it clear to you? Mochten, Speak up. Ich mochte
Ich mochte. Speak up. Ich mochte. Ich mochte. Speak up. Ich mochte. Ich mochte. Speak up. Ich mochte. Ich mochte. Speak up, please. Ich mochte. Ich mochte. Du mochtest. Du mochtest. Speak up. Du Du mochtest. mochtest. Speak up. Du Du mochtest. mochtest. Speak up. Ich mochte. Ich mochte. Du mochtest. Du mochtest. Sie, es mochte. Sie es mochte. Sie, es Sie es mochte. mochte. Sie, es. Mochte. Is it clear to you? Yes. Mochten is my verb to wish and to want. Yes. Mochten is my verb to wish and to want. Speak up. Ich mochte. Ich mochte. Du mochtest. Du mochtest. Sie, es mochte. Sie es mochte. Wir mochten. Wir mochten. Speak up. Wir Mochten. mochten. Speak up. Wir Mochten. mochten. Ihr mochtet. Ihr. Mochte. Very good. Speak up. Ihr. Mochte. Ihr mochtet. Mochte. And sie Sie mochten. Speak up. Sie Mochte. mochten. Is that clear to you? Yes, sir. Now speak after me then. Ich mochte. Ich mochte. Du mochtest. Du mochtest. Sie, es mochte. Sie es mochte. Wir mochten. Wir mochte. Ihr mochtet. Ihr mochtet. And sie Sie mochten. mochten. If I will say, I want to drink, for example, now you will make a sentence. Ich mochte Trinken. trinken. Yes. Now you will say, I want to eat. I want to eat. Ich mochte essen. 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 Very good. Not Ich Emma, mochte. ESSE. ESSE and full verb. Full verb. Full verb. Why full verb? Because whenever we have two verbs, ich will essen, ich mochte essen. That's your fish. Whenever we have two verbs together, will is want, Yes. mocked. I want to eat. I want will conjugate with, Okay. Ich. but to eat is my full verb. Full verb. So Is it clear to you? Okay. Now, if you will say, I want to sleep, Ich mochte schlafen. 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 Yes. Is it clear to you? Yes, sir. Now, for example, if you say, I want to drive. Ich mochte Father. fahren. Very good. You will say, I want to see. Ich mochte Zen. sehen. Is it clear to you? Is it clear to you? I want to cook. Ich I want to speak up. If you say, I want to cook, kochen, Ich mochte kochen. kochen. I will write it over here. Speak up, kochen. Kochen. Kochen is my verb to cook. Kochen. Speak up, kochen. Kochen. Kochen is my verb to cook. Speak up, kochen. Kochen. Speak up, kochen. Kochen. Speak up, kochen. Kochen. Speak up, please. I want to cook, kochen. Speak up, Ich kochen. mochte kochen. Yes, is it clear? Yes. You want to cook? What you will say? You want to cook. Du mochtest kochen. Kochen. Is it Du clear to you? mochtest kochen. Is it clear to you? Yes, sir. Now let's go for a kochen conjugation. Speak up. Ich koche. Ich koche. Speak up. Ich koche. Ich koche. Du kochst. Du kochst. Speak up. Du Du kochst. kochst. Is it clear to you? Yes, sir. Sie, es kocht. Sie es kocht. Sie, es kocht. Is that clear to you? Yes, sir. Clear? Wir kochen. Wir Speak up. kochen. Wir Kochen. kochen. Speak up. Wir Wir kochen. kochen. Ihr kocht. Ihr kocht. Speak up. Ihr Ihr kocht. kocht. Speak Ihr up. kocht. Ihr kocht. Ihr kocht. And sie Sie kochen. kochen. Is that clear to you? Tell me yes and no. Yes, sir. Clear? Is it clear to you? Yes, sir. Now speak after me. Speak one more time. Speak. Ich koche. Mm-hmm. Du kochst. Mm-hmm. Ihr kocht. Mm-hmm. Wir kochen. Mm-hmm. Er kocht. Mm-hmm. And sie kochen. Exactly. Is it clear to you? Yes, sir. Speak one more time. Ich koche. Mm-hmm. Du kochst. Mm-hmm. Ihr kocht. Mm-hmm. Wir kochen. Mm-hmm. Er kocht. And And sie sie kochen. Now speak up. Können. Können. Können is my verb to can. Okay. Can. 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 I want, you can. Okay. You are saying you want to drink, you can drink.
Because in normal sense we have to Normal sense. speak up, right? So speak up. Ish Khan. Ish Khan. Speak up then. Ish Ish Khan. Khan. Is that clear to you? Yes. Sorry, where is that gone? I think that's gone. Okay. Speak up. Ish Khan. Ish Khan. Speak up. Ish Khan. Ish Khan. Du kannst. Du kannst. Speak up. Du kannst. Du kannst. Er sie es kann. Er sie ist Khan. Speak up. Er sie es kann. Er sie ist Wir Khan. können. Wir können. Very good. Wir können. Wir können. Is that clear to you? And ihr könnt. Ihr könnt. Speak up. Ihr könnt. Ihr könnt. Speak up. Ihr könnt. Ihr könnt. And sie können. Sie können. Is that clear to you? Is it clear to you? Now you will say, I can drink. What you will say? Ich kann trinken. Very good. Now, I can eat. Ich kann essen. I can drive. Ich kann fahren. I can do. Do is why we are been here. Okay. Let's see. Let's do it later on. Okay. I can walk. Arbeiten. Speak up. Arbeiten. Arbeiten. Speak up. Arbeiten. Speak up. Arbeiten. Let me write it down over here. Arbeiten. Okay, 1 second. Let me go on the notepad. Arbeiten. Arbeiten. EI sound. EI. Arbeiten. Arbeiten. Speak up. Arbeiten. Arbeiten. I can walk. Now, what is I can walk? Ich kann arbeiten. Yes, I want to walk. Ich kann arbeiten. No, I want to. I want to Ich walk. möchte arbeiten. Very good. Or either ich will Ich arbeiten. will arbeiten. Now speak up. Ich arbeite. Ich arbeite. Is that clear to you? Okay. Du arbeitest. Du arbeitest. Is that clear to you? Yes. Er, sie, es arbeitet. Er, sie, es arbeitet. Is that clear to you? Yes. Okay. Wir arbeiten. Wir arbeiten. Is that clear to you? Yes. Ihr arbeitet. Ihr arbeitet. Is that clear to you? Sie arbeiten. Sie arbeitet. Sie arbeiten. Is that Yes. clear to you? Yes. Now speak up, please. Speak up. Ich arbeite. Hmm? Du arbeitest. Hmm? Sie, es arbeitest. Mm-hmm. Wir arbeiten. Mm-hmm. Arbeitest. And sie arbeiten. Speak up, please. Starting say, Zoin se start ho jawa. Start from Zoin. Speak up, please. Ich bin. Mm-hmm. Du bist. Mm-hmm. Sie, es ist. Mm-hmm. Wir sind. Mm-hmm. Ihr seid. Mm-hmm. Und sie sind. Very good. Ich habe. Mm-hmm. Du hast. Mm-hmm. Sie, es hat. Mm-hmm. Wir haben. Mm-hmm. Ihr habt. Mm-hmm. Und sie haben. Very good. Ich gehe. Mm-hmm. Du gehst. Mm-hmm. Sie, es geht. Mm-hmm. Wir gehen. Mm-hmm. Er geht. Mm-hmm. Sie gehen.